դուն քեզ չվնասելու մասին։ Մարդ չի կրնար վտանգել յաւիտենականութիւնդ, եթէ դուն զանիկա չվտանգես։ Մարդ չի կրնար ստիպել քեզ, որ մեղք գործես, եթէ դուն չես ուզեր մեղք գործել։ Յովհաննէս Ոսկեբերան հայրապետը կ'ըսէ. «Մարդ չի կրնար վնասել քեզի, եթէ դուն քեզի չվնասես»։